Haih dauh dauh laengz, ih zeiz Gaeng Ndeng i nyuoqc nyei Iu-Mienh. Ninh hnoi daaih naaiv 上海 naaiv 外滩 hitv nzaac. Naaiv dauh 姐姐. Lomh nzoih longx oc. Yie zeiz Jangx Fai Guaih Liemh nyei Iu-Mienh oc. Yie mbuo ih hnoi caux dauh nziex daaih taux naaiv, keix waac gorngv 上海外滩 oc, mbuo mienh waac gorngv Zaangc Kuaaiv. Naaiv deic-bung daaih nziaauc oc. Mienh muoz-doic haaix dauh maaih ziangh hoc daaih loh, mbuo daaih buangh doic oc. Mbuo lomh nzoih mingh nyienc lungh aanx loh, hitv yuoqv haic oc. Mingh aqv oc. Daaih longx oc. Ih hnoi yie mbuo daaih taux naaiv Zaangc Kuaaiv oc, mbuo mienh waac gorngv, keix waac gorngv 上海. Mangc gaax naaiv bung nzueic haic nyei loh. Naaiv oc, naaiv nzueic se naaiv nor domh kuaaiv oc, naaiv hoc naaiv suong oc, se domh suong daaih nyei oc. Mbuo mangc gaax naaiv bung nzueic haic nyei loh. Naaiv nzueic se Zaangc Kuaaiv deic-bung oc. Mbuo mangc gaax. Mienh muoz-doic mv gaengh daaih jiex nyei nor, daaih oc, daaih mangc gaax. Naaiv dungz oc. Lungh maeng deic-bung nzueic oc. Naaiv yie mbuo caux mv dauh nziex daaih loh. Mv dauh nziex ni, mv dauh nziex se Jangx Dongh nyei oc. Daaih yie mbuo caux naaiv daaih ni. Naaiv feix coux bun mbuo mangc gaax oc. Yie huing yietc kuing nzuonx daaih oc. Yietc taux naaiv daaih loh. Naaiv norm se heuc, naaiv norm mbuo zanc mangc mbuoqc hlang hlang nor oc. Naaiv heuc 东方明珠电视塔, bun mbuo mangc gaax. Daaih loh, mingh nziaauc loh, ih dorngx muoz-doic daaih nziaauc oc. Naaiv bung nyei biauv zoux duqv hlang haic nyei, nzueic haic nyei deic-bung oc. Ih zanc mbuo mangc mbuoqc naaiv camv se nyanc lamz orqc. Naaiv nor maaih nor zong hnaangx orqc, ninh haih mbui nyei. Ninh taux 15 buon liuc mbui yaac dangh, 15 buon liuc mbui yaac dangh orqc. Yietc king jienv daaih. Mv diuh suong nor, yie mbuo gorngv heuc domh suong orqc, ninh haih nitv jienv lenh cuotv wuov ndiev nzuonx se koiv loh. Mv diuh jauv ga'hlen orqc, camv nyei nyaanh lamz. Naaiv nor ih zanc naaiv nor mangc buatc naaiv nor orqc, naaiv nor nzueic nyei biauv naaiv, naaiv nor heuc, yie nqa'haav ninh fih hnoi mbuox oc, mangc duqv buatc nyei fai orqc. Naaiv heuc 上海浦东发展银行 orqc, buatc nyei fai? Naaiv biauv zoux duqv nzueic oc. Ih zanc naaiv gan ndiev koiv orqc, ninh mbuo bieqc daaih naaiv domh nzangv ni, cie jienv ga'naaiv camv haic oc. Gan naaiv mingh duqv taux orqc, lungh ndiev haaix ndau nor mingh duqv taux nyei oc. Mbuo mangc gaax naaiv domh nzangv daaih aqv. Cie jienv ga'naaiv camv haic oc. Zanc naaiv mbuo mangc buatc maaih yietc norm domh nzangv orqc, mangc gaax beiv duqv ninh ganh haaix ndau tor jienv huox orqc, taux naaiv ndau daaih loh. Gan kuaaiv wuov ndiev tor daaih nyei lorqc, ih hnamv daaih lorqc. Camv haic ni. Naaiv ndau gan naaiv dorngx orqc, naaiv ndau deic-bung mingh haaix ndau lungh ndiev mingh duqv gormx oc. Naaiv nor se yie mbuo Zong Guoqv nyei yietc norm domh mungv orqc. Mienh muoz-doic mbuo mv gaengh daaih jiex nyei, ziqc duqv daaih nziaauc deix lorqc, daaih mangc deix oc. Naaiv nduqc suong hlo haic, ninh cuotv mingh lienh jienv ziouc se koiv aqv. Gan naaiv domh nzangv tor jienv nor nzaangc dorn orqc. Buatc nyei fai oc. Yie mbuo bieqc nzangv aqv oc, mangc gaax. Yie mbuo bieqc nor nzangv orqc. Juov ndaangc song mingh nziaauc. Yie mbuo naaiv gan wuov bung orqc, gan wuov bung, gan naaiv bung daaih, gan naaiv bung nzuonx taux wuov bung mingh nziaauc, kuh nziaauc haic oc. A'cingx yie mbuo yiem wuov ngaanc, daaih ngaanc wuov bung ni, zanc yie mbuo geh diuh nzangv orqc, geh naaiv norm nzangv juiz naaiv ndaangc daaih laah. Yie mbuo juiz taux naaiv bung ngaanc daaih loh. Naaiv bung wuov oc, oix zuqc njiec loh. Maaih norm biauv hlang lorqc. Ni yie mbuo njiec nzangv loh. Juiz naaiv nzangv nor, zueiz naaiv bouc nzangv nor, ziouc 1元 orqc. Mbuo gorngv, haaix zanc yie mbuo youc njiec nzangv, yaac juiz ndaangc loh, cuotv mingh loh. Gan naaiv njiec nzangv oc. Wuov deix mbuo naaiv dongh se zaangc koiv oc, mangc gaax naaiv biauv hlang haic nyei lorqc, nzueic haic nyei fai? Wuov ndaangc maaih norm biauv oc, 中國平安 oc, 公司. Naaiv ndau naaiv se wuov norm 電視塔 oc, 東方明珠 kaengx waac gorngv. Yie taux daaih naaiv norm heuc, naaiv norm se fungx wuov hoc mbuo gorngv TV nyei, kaengx waac gorngv 信號 oc, mbuo mienh waac fingx gorngv. Naaiv norm dorngx naaiv kaengx waac gorngv heuc 東方明珠電視塔. Mbuo mangc gaax taux naaiv daaih laav oc. Naaiv ga'hlen hlang haic nyei, biauv camv haic nyei oc. Nzueic haic nyei oc, naaiv deic-bung aac. Mbuo mangc gaax. 谢谢，谢谢。 是来自湖南宁远的过山瑶支系，这是广西防城港的花头瑶支系，这是广西百色的盘古瑶支系，这是广东连南的排瑶支系，这是云南文山的蓝靛瑶支系。这是广西河池巴马的蓝靛瑶支系，这两位是来自广西桂林和广西金秀的平头盘瑶和尖头盘瑶支系。其实他们的服饰没有太大的区别，就是一个平头和一个尖头，它是地区不同，所以有一点点的区分。这位呢是来自广西河池南丹的白裤瑶支系。我们白裤瑶支系呢是历史遗存的最久远的一个支系，它的服饰呢最简约，也是最古老，穿戴方式也是最传统的穿戴方式，全身都是纯手工制作的。这是广西防城港的大板瑶支系，可以看到它的头饰是特别大、特别高的。这两位是来自湖南江华的过山瑶支系，是我们瑶族的非遗传承人海英老师。这两位的话呢，是来自云南金平的红头瑶支系，我们也可以叫它尖头红头瑶，因为它的头饰是尖的。然后他们的服饰呢，也是有非常多的刺绣。好，接着我们介绍一下后面的。 可以往前走一下。 对，可以往前走一下吧。 然后给他们让出点位置。啊，不用，还是站在上面好了。啊，对，就前面的， 前面的稍微蹲一下吧，要不。 往旁边走一下， 对，对，对， 给他们稍微 往侧面。 对，对，对。 首先我们来看一下，这两位的话呢，是来自广东乳源的过山瑶支系。乳源呢是广东的一个瑶族自治县，他们的服饰啊都是来自非常传统的穿戴方式，然后呢，也是非常隆重的盛装。这是广西贺州的过山瑶支系，你们猜它的头饰有多重？ 20斤。 差不多是这样子的，非常的重。在以前的话呢，瑶族结婚，过山瑶结婚的时候，如果是他对他的祝福越多，那头上的布就会越多，有的有非常高，50、60斤重，百来斤重也是有的。这位是贵州从江的盘瑶支系。接下来这两位呢是广西金秀的盘瑶支系的婚礼盛装。我们瑶族一般都是嫁郎，然后呢，新郎啊都会在头上蒙一块布。其实以前结婚的时候，基本新郎新娘他是不见人的。新娘呢，她是有把扇子遮着面，然后新郎的话，他就会有这个遮着面的。这位呢是广西融水的盘瑶支系，哇，可以看到它的头饰非常隆重，就像凤冠一样，对不对？来，这两位是湖南隆回的花瑶支系，因为他们的服饰很花，所以呢称之为花瑶支系。谢谢大家。 谢谢。 美浓，美浓， 美浓。 国内的瑶族他会说美浓， 美浓。 像泰国、老挝、美国、加拿大这些瑶族朋友，他们就会说美浓， 美浓。 我们就说美浓， 美浓。 吃饭，nyanc hnaangx nyanc hnaangx，会说了吗？吃饭。喝茶，hopv zaqc hopv zaqc。对，因为我们的瑶族是世界，可以说是世界性的民族，现在在泰国、老挝、越南、法国、加拿大和美国都有很多。他们现在每年都有回来寻亲访友。像上次有一个老挝的瑶族，他他因为在老挝战乱的时候，他的家人跑散了，他不知道跑到哪里了，然后他就发信息给我，把他唱的一首瑶歌发给我，然后我把它翻译成瑶文，然后配上中文，然后给我一个朋友在泰国的，配上泰文，这样我们发到网上，我在国内发到微信和抖音，然后他在国外发到YouTube和Facebook上面，所以国外的现在就找到了好多他的亲戚，他非常感谢，谢谢大家。 谢谢老师的分享。 Mbuo ih hnoi yie taux naaiv Zaangc Kuaaiv heuc Cin Gouv Zingh nyei deix dorngx daaih nziaauc oc. Mangc gaax naaiv deix dorngx nzueic nyei oc. Yie mbuo yiem naaiv cangx haic nyei dorngx lorqc. Gan naaiv tei faaux daaih, yie mbuo daaih naaiv jiex mingh nziaauc. Naaiv ndau se naaiv gu'nyuoz, aav dangh naaiv mangc oc. Yie mbuo daaih mangc ninh mbuo cangx haic oc. Aav dangh yie naaiv mangc mbuo. Mbuo daaih aac, gan jienv daaih oc. Aav dangh yie amx deix bun mbuo mangc oc. Ndaauv haic, amx mv nzengc. 悠悠浦江流淌千年，孕育了诗画里的沪上江南。江南，你是一幅画，烟雨朦胧，水墨丹青。江南，你是一首曲，吴侬软语道不尽的人间沧桑。一艘船，一把伞，一段情，这就是沪上江南。 Zien nyei wuom oc, mangc gaax naaiv. Mangc gaax gu'nguaaic naaiv, maaih mienh gu'nguaaic ndiux naaiv. Gu'nguaaic naaiv, gu'nguaaic maaih mienh gu'nguaaic ndiux oc. Wuom camv haic oc, mangc gaax nzueic nyei lorqc.